Jadi pat uroe nyoe nyang na hinan pembangunan ekonomi untuk umat GAM? Pat? Peue hana akui lé kamoe? Jadi program BRA nyan kon galak-galak. Kon galak-galak inan. Jadi nyan program andok nyan dibatalkan. Neucok péng nyan neubayeue meujawöng mantong ipak, dumé meuteumé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Bandum pujoe geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah. Seulaweuet ngon saleuem beusabe-sabe geutanyoe putôh keu Panghulée alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim wal ikraman keu ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang mantong na sidroe sapat teuk. Nyang lôn peumulia bandum-bandum peumimpin bansigom bumoe Aceh, nyang lôn peumulia bandum-bandum bansa Aceh, nyang lôn peumulia bandum-bandum korban konflik, baik keluarga syuhada maupun korban-korban nyang laén nyang ka korban seulama Aceh teujadi konflik. Dalam hal nyoe lôn keuneuk sikapi na saboh peumasalahan nyang teungoh viral uroe nyoe meunyangkot program BRA nyang ka geupeugét program oleh bapak-bapak peunguasa di BRA, nyang kheueh peukara bloe andok. Andok nyan geuneuk jok keu kombatan GAM. Beuneuteupeu lé droeneuh, kamoe hana peureulée andok, kamoe ék mulo andok. Nah, uroe nyoe teukeujot watée takalon program BRA nyan, tieb thon sabe na tabaca-baca bak koran maupun bak media. Meumiliar program untuk pembangunan ekonomi, kombatan GAM, serta untuk pemulihan dan perawatan konflik. Rawat konflik bagi keluarga ka korban, baik itu GAM maupun korban konflik nyang laén, na kheueh lewat lembaga BRA disalurkan oleh pihak pemerintah. Dalam hal nyoe, aci neupike deungon pikeran nyang jeureunih lé. Korban konflik nyang ka gadôh nyawöng nyang ka meuninggai dalam era konflik, nyang ka gadôh hana umpat meujrab nyang ka jibeuh beureukeun, nyoe geuteken kuitansi barô jih 60 juta per jiwa dibayeue. Teutapi uroe nyoe, oleh pihak ahli waris nyang ka geuteurimong barô lhée geu 3 juta, 9 juta barô. Na nyang 3 juta barô geuteurimong, na nyang ka 6 juta, na nyang hana geuteurimong sama sekali lom. Jadi keupeue neupeugét program BRA nyan galak-galak ureuëng droe nyan? Pakon hana cok péng nyan uroe nyoe neubayeue ilée yum jawöng gob ipak, yum jawöng bansa uroe nyoe. Nyang barô jih geuteken kuitansi 60 juta. Uroe nyoe neupeugét program lé ureuëng droe galak-galak droe nyan, dan peuneurima pih lagée haba nyan cit. Uroe nyoe neupeugah untuk rawat konflik, pemerataan ekonomi untuk kombatan GAM. Awak kamoe nyoe lagée nyoe cerita, nyoe lagée nyoe buet kamoe uroe nyoe, jak doh-doh sawét. Ha, teuh, na neupeuet doh nyan. Nyoe tunah peuleupeuet sawét. Nyoe jak tupah uroe nyoe. Nyoe ban udeb kombatan GAM. Nan mantong tadeungoe na bak BRA nyan na program nyoe na program jih. Nyan program nyan nyang keu program-program neupeugét bak droe nyan. Dan droeneuh Pak Said, lôn salah sidroe nyang korban. Padum goe kok lagée bak droeneuh. Lôn meunyoe neupeuet korban ku. Nyoe lôn ban 12 aki keunoe timbak. Mantong cacat ku, tapi kuat tupah uroe nyoe. Jadi pat uroe nyoe nyang na hinan pembangunan ekonomi untuk kombatan GAM? Pat? Peue hana akui lé kamoe? Jadi program BRA nyan kon galak-galak. Kon galak-galak inan. Jadi nyan program andok nyan dibatalkan. Neucok péng nyan neubayeue meujawöng mantong ipak, dumé meuteumé. Padum miliar anggaran inan. Nyoe neubayeue yum jawöng mantong lé ipak. Tateken kuitansi 60 juta, uroe nyoe barô jibayeue cuma 9 juta, na nyang 3 juta, na nyang 6 juta, na nyang golom cok meusigoe pih. Jadi program bak BRA nyan keu galak-galak awak droe nyan. Dan kiban cara ilée nyan, bukan hanya program-program awak HTW sagai. Nyang teurimong lagée nyan cit ureuëng-ureuëng nyang diajukan lé peuti HTW. Jadi kamoe nyang di lapangan jeuet lagée nyang meutak uyab. Nyan teupeue HTW. Awak han trok wa. Jadi, beumiké awak han trok wa ka dijok program keunan barô na, barô na bantuan. Jadi, meunyoe lagée kamoe jeuet lagée nyoe. Nyan program nyan dibatalkan. Neucok péng nyan neubayeue yum diat ilée, yum nyawöng. Nyoe hana patéh neu cross check, jeuet neu cross check. Jadi nyan harapan lôn. Bapak KPK jeuet basa Aceh. Nyoe jeuet basa Aceh neutamong sa lam BRA nyan, nyang ma-maén, kadang cit beutah droeneuh inan. Neucit audit sa mandum anggaran dari phon. Terima kasih kepada mandum elemen, terima kasih ateueh mandum perhatian. Dan hana tuwoe lôn cit keu Bapak Pemerintah Aceh nyang ka neuduek inan. Bék tuwoe neuplot anggaran lé untuk bayeue nyawöng gob. Bék na peugét program galak-galak. Na dana otsus. Dana otsus awai-awai tajok keu BRA. Uroe nyoe ka dialih-alih fungsikan hana meututoe pidum. Jadi neucok dana nyan uroe nyoe neubayeue nyawöng lé. Dan neubayeue nyang ka cacat-cacat lé. Ilôn cacat ku. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.